Haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai ndi keu, hezie 16 tingkum 2023, ntak mai hegî, kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai de ra de lei. Chuna North East State Manipur ge tribal Kuki menai ngkime kakge kakeleube kakebuakbe patbe lam gene Delhi ge tribal zaine non-tribal wangkeume ramme je Delhi policeme ne pie ze rikchi ze lamui lei. Zai chuna Delhi policeme ne ndaitewbeibe ziegene Manipur gene wangkeume tribal zaine non-tribalme ramme je pie ze rikchi ze bam lau dina Manipur ge chuna hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakeleube patbe lam ge sam kera sa ne social media ramme ge kaibe lam gene lei ze kacheu de lei. Zaine mâ nting ra hangge kat Delhi ge Manipur gene non-tribalme zaine tribalme wangkeume gu social media account ramme ge sam kera sa ne chuna Manipur ge kakeleube patbe lam ge kaimei kai mamei kacheube ramme ze du Delhi policeme ramme ne pie ze check du teiwang dau dui lei ze du kacheu de lei. Zaine Delhi senior police official ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena kakge kakeleube patbe lam ge sam kera sa ne social media ge kaibe zaine sam kera sa kat-kat dage langrobe ramme zene hezat kena kakge kakeleube patbe ramme ze ntu dau duibe ge lamui lei ze acheu de lei. Chipau ziegene Manipur gene wangkeume tribalme gu zaine non-tribalme gu social media account ramme ze check teiwang dau duibe ge lamui zai chirunne mak ze Manipur gene Delhi ge wangkeume tribalme du zaine non-tribalme du me dage Delhi policeme ramme ne pie ze rikchi ze bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Delhi police paîme ruage du besuitewbepeu Deputy Commissioner of Police, DCPS ne Delhi District 15 police station ge besuitewme senior police officerme dage samrau lu ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Manipur gene hezat kena non-tribal zaine tribal ngkime Kukime wangkeume tâtew ramme je pie ra hangge. Zaine Delhi ge Manipur gene wangkeume bam kangkiebe bam ramme ze Munirka, Safdarjung Enclave, Kishangarh, Vijaynagar, Burari, Mahipalpur, Khirki Extension, Mukherjee Nagar, Sunlight Colony, Nehru Vihar, Gandhi Vihar, Shanti Niketan, Rajopuri Garden, zaine lesiname studentme bam kangkiebe bam ze JNU Hostel, DU Main Campus ge bam kangkie de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kakeleube patbe lam ge sam kera sa ne social media ge kaibe zaine kat-kat de langrobe lam ge Delhi policeme ne chuna pie ze rikchi ze bam ra hang nting ra hangge kamkeu gai nibe chai sui ze anui Zeliangrongme leine lei ze chi ra hangge chuna Manipur ge hezat kena kakge kakeleube patbe lam ge mi hang kat-kat ne mi dage zaine mi gu social media ge lang gai ze bam leu zaine du mi ne lang keli dai mak ra hangge nting ra hangge rangche chichang gai de lei. Zai Manipur ge heleu tewchi kaksangbe peu, zaine bezi tat sang ze bambe peu, Jayanta Loukrakpam kacheube peu zene, chuna Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge kakeleube patbe lam ge heleu tewpat ze Kuki hezatme seu gai ze milung wangchang makbe zaine seusiabe kanggibe penui je heleu tewpat kai beibe ziegene Zomi Student Federation, ZSFme ne pe gu heleu release tew kachibe lam ge nggi ze tat tibe ndi keu hezie sena mai ge pechu nîm ra hang zaine pe peireige kesabe pei ze action lu ra hangge FIR kai gai de lei ze kacheu lei. Zai Jayanta Loukrakpam kacheube peu zene pe gu heleu tewpat kachibe ge pe gu heleu samkie ze Manipur ge chuna ngkime Kukime je tewchat kam ni mak tana desi ibe ngau ra ma lei ze pe gu heleu samkie acheu ze tew gai lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze pe gu heleu samkie ge Indiaram gu Central Force sipaime Indian Armyme ze du sa kansiabe samkie ze du tew gai lei ze du kacheu de lei. Zai Nagaland Chakhesang Baptist Church Minister Hill Kohima CBC MHK ge nzenai kamai ge Manipur ge hezat kena kakge kakeleube patbe lam ge tewdau lakme zaine hezat kena kakge kakeleube pat ze kelo ze peize desi ibe wangchang ra hangge deseu rei ze kakellum de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Congressme ne Prime Minister Narendra Modi zaine pe gu governmentme je ’nzenai kam mai ge Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge ze pie ze ning tinggeu makbe lam ge penui lung ai lakbe sam salia kakdai de lei. Congressme ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube patbe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi zaine pe gu governmentme ne pie ze ning tinggeu makbe za lundai lakbe penui tâsiabe de lei ze kacheu lei. Indiaram gu Prime Minister zaine pe gu governmentme je kanggibe ze Congress President Mallikarjun Kharge ne pe gu ziemmename North East State ge bamme Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland zai Manipur, Tripura, Sikkim ge bamme je ngau meeting tewbe gene lei. Zai Indiaram gu former Congress Chief Rahul Gandhi ne du pe gu Twitter ge raw gai de lei. Kahame ki gu sam kahekibe bam European Parliament ge du kedi-kedime wang hero ze Indiaram Manipur ge hezat kena kakge chuna kakleube patbe lam ge sam kahekibe ge du Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi pe sam kie kat tu kakme lei ze kacheu de lei. Zaine Assam DGP GP Singh ne pe gu Twitter ge sam raw gai de lei, Tezpur ge leisi kaketeibe kau college student kau ’mpuimi mina hangkat dage Armed Branch Inspector ne hesam seu gai ze seu i makbe kaheringbe sam text message ze raw gai beibe ziegene pe tâ bam gene luto ni lei ze kacheu de lei. Zai Armed Branch Inspector pe zi Lohit Rajbongshi kacheubepeu zene ’mpuimi Tezpur ge leisi kaketeibe kau college student kau dage sam seu gai ze seu i makbe kaheringbe sam ze text message lang gai beibe ziegene Kacharigaon Police Station ge ’mpuimi ne FIR ze kai gai bei de lei ze sa lei. Zaine Assam Nagaon District ge ’mpuinung mina hangkat ze pe napeu benai pe napeu kinapeu zene machi dui ge ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai gai bei ze ’mpuinung sak kai lu ze pe hang i mak ze ’nra ze Guwahati Medical College Hospital, GMCH gene teleu ra hangge teitat ze pechu kateleubi hi gene ’mpuinung pakringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai Himachal Pradesh gu Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu kacheubepeu ne ’nzenai kam mai ge sa ze Himachal Pradesh ge hemai lut ge tingruibe gene ziemmename teilungbe property ramme tew ’nsia nibe chuna pemi crore chang teset miriabe tew ’nsia chang de lei ze kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh gu Chief Minister ne sa ze tattibe rimai riâ kechangbe ga Himachal Pradesh ge tingruibe gene ziemmename teilungbe property ramme tew ’nsia nibe ze crore chang medai riâ runne kau rei lei ze kacheu lei. Zai Delhi ge ’nzenai kam mai hegî ge tingrui ze hedui naibe ziegene gari geki ze tat dau lak ti ze sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne ’nzenai kam mai ge cabinet meeting bam de lei, ai Delhi ge chuna tingrui ze hedui naibe lam gene. Zai Arvind Kejriwal ne sa ze chuna Delhi district seruk ge tingrui ze hedui naibe bam ramme ge relief camp ge bamme je tinggeumi ze tinggeu ra hangge du rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge anui Nagame ’mpuinung mina hangkat Maring Naga kau ze ’ngkime ne nîm lu ze Imphal gene tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dibe pui Maring Naga ’mpuinung ze Langol Colony, Imphal ge bam ku lei ze kacheu de lei. Zai pechu nîmbe hige chi ’mpuinung ne pa Nagame lei ze rang de lei, leusdu ’ngkime ne pe kuâ ze seu mak lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze anui Zeliangrongme rehangme mina hangchumme ze du ’ngkime ne nîm lu ze lakmi ham gai bei de lei ze du kacheu de lei, Sekmai area kacheube bam ge. Chipau ziegene chuna Imphal, Manipur ge anui Zeliangrongme zaine Nagame bamme leine mâ ’nting ze bam ra de lei. Zai chige ’ngkime ne nîm lu ze tewchat tu nibe pui Maring Naga ’mpui zi ze Marim Lucy zaine pa tingkum ze rengeu ze seruk kau lei ze kacheu de lei. Zai pa bambe bam ze Tengnoupal District, Manipur ge bam ku lei ze acheu. Zai pechu ze ’ngkime ne ’nzenai ’ndikeu hezie kereu ze mengeu kam mai tingna hige nîm lu ze tewchat ni de lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ndikeu hezie kereu ze seruk tingkum changna ze ’ngkai ze kechum tak mai hegî kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze ta de lei.